Beaj vat gant Yann-Fañch Jacq. Ha neuze, Moussa, treiñ a ra plaen? N'eo ket fall, met gwelloc'h zo. Dre serr kezeg-houarn e oa Moussa. An dud amañ e Sateva ne felle ket dezho mont war droad ken. Kerkent ha tapet un tamm arc'hant ganto e prenent ur marc'h-houarn. Kalz buanoc'h ez eer gant ur marc'h-houarn. N'o doa ket da ruzañ o zreid en douar sec'h ha ru, riskl ganto d'en em c'hloazañ gant tammoù houarn merglet, gant bruzun gwer. Sevel a reas Moussa e benn war-zu Djibril, ur paotr yaouank war-dro 20 vloaz hag a zeu da welet anezhañ alies. Ha ganeoc'h ? Sellet a ra Djibril pell war-zu an dremmwel, evel ma vefe o klask kaout ur respont gant an disterañ mouchig-avel o tont da flourañ e dremm. N'ouzon ket, Moussa, n'ouzon ket. Trist e oa Moussa gant seurt respont. Gouzout mat a rae Moussa petra a grigne kalon e geneil. Abaoe miz e teue an hini yaouank da welet anezhañ, gant ar memes preder atav war e spered. Tec'hout kuit alemañ. Klasket en doa Moussa reiñ e soñj ha terriñ hunvre Djibril, met santout a rae mat n'en doa ket kavet ar gerioù mat, ar gerioù a virfe ouzh Djibril ober ar pezh mell fazi, kemer penn an hent.